Lijep pozdrav ljudi, dobrodošli na Goliathus Games. Danas nastavljamo sa igrom Vanishing of Ethan Carter. Znači, prošli put smo našli ova tu neku slagalicu i treba biti Corvus rješenje i onda se otvore ova vrata. Danas ćemo ući dolje, pa sad ćemo vidjeti šta će se dogoditi. Znači, vidjet ćemo uglavnom. Mrak, spaljena kuća i dalje. What the fuck? Glow. O, živo jebote. Ovo je mrtvo. Inspect. Shared. A ovdje ne moram ni istraživat ništa. Ok. Bilo bi logično, došli su, krenuli su prema sobi. Su nešta i ovaj je umro. Zašto je tak bilo onako? Ne znaš mi ovo napiše tu. Your grandmother Gail is protecting me from it. Ethan, I can help you. I found Vandergrift's diary. He said for the sleeper to wake up, someone has to suffer. Look. When I found that room, I didn't wake him up. He's trying to wake up now. Vandergrift kept his victims alive. He made them suffer. That's what the sleeper wants. We need to get in that room. I can squeeze through. It has to be this way. The sleeper must not wake. Burning the room won't matter, Ethan. The sleeper's inside us now. Grandpa! Get back! We all have to die. Even me. Tu je klinca. Ethan, wake up. Well, kid, you stopped it. It was horrible, but you stopped it. Paul Prospero? Are you really here? I'm sorry, Ethan. I was late. Too late. You're right. You were too late. Again, I knew this story, and it was Ethan's as much as it was mine. And it wasn't finished. Not yet. That was Anki down. Church. Stories, what the fuck? Ah, eles nem são, traje ovid prekrižen. I kao se bilo neznamke, ovo bi onaj meteor. Tu sam prešao, tu su ti portali kućama, onda sam prošao, tu je bilo ono mrtvo, onda u hodniku nešto o tunelima. Da, to je to dolje što nije prekriženo, ovo tu. To. Znači moram se vratiti u tuneli, tamo ono svjetlo gdje je bilo, da. Ok. Idemo prema tamo. Ljubati lede, kaj se ovoga cima. Ičim ja, misličim ne dati. Moram skroz do tunela u bok, moram skroz nazad ići. I onda bi to trebao biti kraj, koliko sam skužio po svemu ovom šta se priča. Da, ne znam šta da pričam, uglavnom zašteko sam, razmišljam, gdje bi to moglo biti. Gdje bi trebao ići, to nisam 100% zihir. Ok, ovo je najgori dio valjda igre. Ti mineshaftovi. Ok, sad joj moram polako prolaziti. Ne znam ko ovo je epizoda 7, mislim. Da, ja bih rekao da je. Idemo s vozalicom ili pješke, idemo pješke. Prije ću doći abrim, vidi se sad kad sam brightness povećao, sad se dosta dobro vidi. Nisam zihar gdje to je. Tu sam to vidio. Gdje smo na polovici epizoda, idem sad ovdje. I evo te muzika je. Prije frat nema bateriju neku. If this warning stands, walk no further. If this warning stands, our ritual failed. If this warning stands, the sitting gate remains sealed. What the fuck? Ček se gdje? Možda se makne sada ono glavno. Ne, i dalje mi je to jebate. Ali ima to kakve veze? Čekajte sekundu, sad ću se vratiti. Ok, evo me nazad. Ajde miš, samo da mi se upali to. Uglavnom, morao sam ići nešto bavit. I kad sam se vratio, nastavio sam igrat, ali nisam upalio kameru, pa sam sad vratio ovdje na početak. Sad uglavnom jedan dio već dobro znam. Tako da, ovo je mapa ovog mjesta, ovo X označava di mi jesmo sad, to. I sad kad bi išli ovim putem, ovdje tu prvi ovaj dolje, tu ima neko fucked up monster, nešta, nemam pojma. Uglavnom, od toga trebamo bježati. Ja bi trebao doći ovdje u ovu veliku prostoriju koja je okružena ovim tu ovak zidovima. Pa da, tu bi trebali doći. A to ćemo napraviti, ne znam ni sam kak. I uglavnom poanta je skupiti neke leševe unutra, ali ne znam gdje su, možda naletimo na kojeg. Uglavnom nabavio sam lozinku koja nam treba, kako bi trebala izgledati, tako da možemo krenuti, ajde polako. Inače ovo je meni osobno najgori dio igrice, da ga jebiš. Tu je sad taj fucked up monster. Mi ćemo sam prišmugat tam preko. Ok. Ok. Evo jedan. Još jednog. Sad ne znam, tražim kako doći do onog dijela. Evo ga, to je to. Tu imamo još jednoga. Imamo ovo za red. Here is not dead but internal lie. The god of strange eons cannot die. We open the gate of old. Its guardian eyes have long grown cold. The name of our god, our truth, our key. He is that which is, which should not be. Okay. Ovo mi se i dalje otvara. Uglavnom idemo gore, evo ono je tam, taj portal. I sad vidite ove tu ljude kako stoje na ovim oznakama. E, po tim oznakama bi se trebali saznat kako ovo otvoriti. I ono dolje na onom pismu su bile dva znaka. Prvi i zadnji, i ostali su ovih 4. Toliko treba ovih, ja znači jednog još nisam. Jednom još nisam otvorio, tako da ne znam koji je to uglavnom. Uglavnom možemo ići tu sens. Uglavnom, evo šiframa mi ide ovak na čovjek prvi. Krenite na M, pošto na onom papiriću bio zadnji M. Onda imamo ovaj tu. Tog bacite na Z, zato što vidite tam da ima Z1. I vjerojatno će, da, tamo onaj Z, vidite ima Z, bacite na Z. Ovo je oznaka koja sliči Z. Ovaj gore isto tako, znači da ovaj jedan leš, pretpostavljeno da je ovaj tu, taj isto treba biti Z. Ovo tu, to je neko čudno slovo. Nekog obliku nekog X-a ili tako nešto. Ovo tu. To je ovdje tu, vidite. Uglavnom dok skupite dovoljno tih leševa, oni će vam odslijetiti sve te koje trebaju. Uglavnom ja, fakat se, ne da mi se trošiti vrijeme na te leševe. Traži, tako da sam samo našao, ovo mi je iduća, znači imamo M, Z, Z, ovo je neke čudno, onda imamo ovo neko E i ovdje gore vam je posljednji, izgleda vam ko ovo tu, neko G. Ajde, evo ga, to je to. WTF, kurac. To neki taj C thing, jate, kaj je bilo tamo na onom papiriću. Okej, sad se utapamo valjda. Gdje bi trebao ići? Kao kraken jebeni. Neki medvjed se glasi. Evo motorijet. Ko je traktora? Evo te traktor. I prikolica, džubretarka. Gdje? Daj se poprem tu na kamen, bolje vidim džubretarku. O da. Idemo mire i dolo. Daj tekst. Ovo ne znam. Narkoman. Necromicon, the iron on Mandins has finally found it, but not all of them wanted to perform its ritual and its troops summoned the sea thing, Gnaith. One Maiman realized the ritual would unleash Gnaith flood upon this world. And so the miner had no chance but to stab the others with blades shard of magical elddown. Gnaih? Jebote kakva riječi kurac. In response cursed the miner who now wanders the mine doomed to prevent others from summoning the sea thing and flooding the world forever. Uglavnom, znači to je taj neki miner koji se žrtvovao sve žive da bi se potrudio da niko ne pozove ovog demona. Ok. Accept. Ethan, I told you to stay out. God damn it. Look, it's dangerous in here. I'll read your story later. Okay? And please don't tell your mother I'm in here. All right? Okay. Now, you go. Get back home. Imamo tu. A, ne mogu ići dalje više. Rije da vidimo kao ovo piše tekst. Request for clarification. Dear Mr. Carter, the United States Patent and Trademark Office has received your journal, blah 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 letter. Further explanation as to why your nurse is patient. Patent P27F2D, dobro ne. Rejected by his office, as we explained in a previous letter, the patent was rejected from hearing upon the previous blah blah blah, bez veze. Record. licensing months, none has been successfully, none have been met with changes by you, Mr. Carter, even considering matter. Ne, bravo, ništa. Apsolutno ništa ne znači. Kaš imamo ovdje get our shit out of our basement, bring it to the goddamn dump. I am so sick of stepping over your lifetime and failure on my way to the washing machine. I am not kidding. Either you move or it I burn it. Ok, ovo ne znam šta znači. Uglavnom riješili smo taj posebni dio dolje sa tim portalom, nekim sea monster. I to je to. Vidimo se ljudi u idućoj epizodi, ići ćemo pred kraj završiti ovu igru i nema šta drugo reći nego pozdrav od mene, bacite like, share ili bilo šta, predložite neke igre i to je to. Pozdrav ljudi i peace!